530 метрэ ситииттэн кыл гобелен. Маннык дьоһун айымньыны Тааттатааҕы айылҕаана түмсүү кыһын устата айан таһаарда. Бу үйэлээх бэлэҕи иистэнньэҥ эбээлэр Манчаары оонньуулара тэриллэр спорт саҥа уораҕайыгар бэлэх ууннулар. 14 сыллааҕыта 45 иистэнэр эбээттэн саҕаламмыт айылҕааналар бу күҥҥэ 35 биир эйгэлээх дьүөгэҕэ тиийэ кэҥээтилэр. Бу сыллар тухары иис бары ньыматын баһылаан кэлбит эбэлэр үйэлээх айыыга тутууга ылсан, төрүт иискэ олоҕуран күргүөмүнэн дьоһун үлэлэри айдылар. Быйылгы дьылга Таатта каартатын кыбытыктаах панноҕа түһэрэн, Тааттатааҕы лицейгэ бэлэхтээтилэр. Итиэннэ Улахан аас тэллэхтэрбит Хадаайы музейыгар уонна Мандар Уус музейыгар бэлэхтээппит ынах тириитинэн. Уонна ити улахан паннолары туохха бэртэлээтибит. Албан аат музейыгар эмиэ бербиппит суккунанан кыбытыылааҕа элбэх. Култуура үлэһиттэрэ Манчаары оонньууларын көрсө кылтан гобелен өрөргө тыл көтөҕөн, кылын, сиэлин булан биэрэн, айылҕааналар алтынньыттан бу улахан үлэҕэ ылсыбыттар. Айар куттаахтар Валерия Потапова, Петр Даргуев көмө ньыма буолбуттар. Айылҕааналар, ситии хатааччылар, Манчаары оонньууларын 11 көрүҥүн өрөөччүлэр уонна айымньыны биир сомоҕо холбоон таһаарааччылар диэн үс бөлөҕүнэн ситимнээхтик үлэлээтилэр. Өр баҕайы толкуйдаан, уһун баҕайытык сүбэлэһэн, онтон аны быысапкатын ити хара спортсменнарбытын оҥорорбутугар эмиэ өр баҕайы бириэмэ барбыта. Онтон дьэ табыллар курдук буолбутугар нэдиэлэҕэ иккилиитэ кэлэммит сарсыардаттан эбиэттээх кэлэн олорон үлэлээммит бүтэрбиппит. Хаппырыыс уонна туох кирдээх үлэ. Наһаа кирдээх үлэ. Ол гынан баран ити бүтэн эрэрин көрдөххө үчүгэй буолсун. Бу көрсүһүү кэнниттэн лоп курдук биир ыйынан гобелены ситэрэн, элбэх киһи умсугуйа одуулуу илик айымньытын сүрэхтээн харах далыгар таһаардылар. 530 метрэ ситииттэн айыллыбыт 171 сантиметр уһуннаах, 89 сантиметр кэтиттээх үйэлээх айымньыны айылҕааналар Манчаары оонньууларын көрсө дьэндэйбит саҥа уураҕайга бэлэх ууналларын иһитиннэрдилэр. Уораҕайбытыгар киириигэ бэрт үчүгэй миэстэҕэ туруоруохпут. Уонна бу кырдьык бүгүн ытык кырдьаҕастарбыт эттилэр, алҕаатылар. Онно бу кыайыы сылыгар эрэ буолбакка, куруутун биһи таатталар, спортсменнарбыт кыайыылаах буоллуннар диэн ити эттилэр. Екатерина Бурнашова салайааччылаах айыы санаалаах айылҕааналар бар дьону өссө биир үйэлээх бэлэҕинэн өрө көтүтэ үөртүлэр, кыайыыларга кынаттыыр үтүө бэлэх буоллун диэн алгыс баһын сыалаатылар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.